Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Эрмитаж Сибирь, Эрмитаж Кавказ центры аналог саразын, уыимӕ Россия моя история музейы аналог дӕр. Культурӕйы райрӕзты фарстатыл Сергей Меняйло ныхас кодта дзуапдӕттӕг министримӕ. Ис ам мӕнӕ кӕм улӕфынц адӕм, ахӕм бынӕттӕ. Мӕ уыцы адӕмӕн дӕр мах кӕнӕм медицинон ӕххуыс куы бахъӕуы, уӕд махмӕ фӕцӕуынц уыдон дӕр. Цӕрджыты ӕмӕ туристты ӕнцойдзинадӕн Цъӕйы фӕзынд ног амбулатори. Фелсырон-акушерон пункты хӕст у хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Нӕ культурӕ ма нӕ мифология дӕр ма нӕ эпос дӕр уый аккаг сты, мӕ сӕ фылдӕр адӕм зоной. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы доцент Карсанты Еленӕ уырыссаг ӕвзагӕй англисагмӕ ратӕлмац кодта Цыбырты Людвигы наукон монографи «Ирон нартиадӕ». Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы парламенты фракциты разамонджытимӕ. Ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны закъондӕттӕн органӕн цы ӕнӕрадон ӕмбырд уыдзӕн, ууыл. Йӕ нысан бюджетмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл ӕрдзурын. Афтӕ республикӕйы муниципалон районтӕн уыдзӕн бюджетон кредиттӕ дӕттӕн. Уый хыгъд нал бахъӕудзӕн коммерцион кредиттӕй пайда кӕнын. Афтӕмӕй бынӕттон бюджетты хӕрдзтӕ зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Ӕмбырд хъуамӕ ацӕуа райсом дыууын ӕстӕм июлы. Библиотекӕтӕ ӕмӕ музейты модернизаци, хиирхӕфсӕн ӕмӕ рухстауӕн проектты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, культурӕйы рӕзты фарстатыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстонӕн уыцы къабазы стыр авналӕнтӕ ӕмӕ хъомыс ис, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Хъӕуы Эрмитаж Сибирь, Эрмитаж Кавказ центр саразын, уыимӕ Россия моя история музейы аналог дӕр, зӕгъы Сергей Меняйло. Дзуапдӕттӕг министр Галазты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзт цӕудзысты алыгъуызон культурон мадзӕлттӕ, уыимӕ се нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн дӕр. Се хсӕн театралон равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ тематикон программӕтӕ музейты. Ныхас кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбон ӕмӕ 2024 азы Цӕгат Ирыстоны ӕнусон юбилейыл. Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, уый 205 азы бон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы равзӕрды 240 азы бон дӕр бӕрӕг кӕндзысты 2024 азы. Уый тыххӕй бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сбӕлвырд кӕнын хъӕуы рагацау, бафиппайдта Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг фембӕлд амалхъом адӕймаг Гаппуаты Маринӕимӕ. Йӕ хъуыды у социалон проект сӕххӕст кӕнын Дӕллаг Фиагдоны сфӕлдыстадон фӕзуат скъола саразын. Йӕ проект царды рауадзынӕн равзӕрста хъӕуы зӕронд скъолайы бӕстыхай. Арӕзт уыд 1909 азы. Гаппуаты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сфӕлдыстадон фӕзуаты бындурыл арӕзт цӕудзысты хӕринаггӕнджыты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, стӕй республикӕйы ӕрмдӕсныты архайдимӕ мадзӕлттӕ. Ам ма фӕнд кӕнынц рагон ирон хъӕуккаг хӕдзар саразын, национ колорит ӕвдыст кӕм цӕуа, ахӕм. Сергей Меняйло амалхъом адӕймаджы хъуыды хорзыл банымадта. Промышленность ӕмӕ инвестициты министрадӕн, стӕй Ӕрыдоны районӕн бабар кодта хъӕугӕ ӕххуыс Гаппуаты Маринӕйӕн бакӕнын социалон проект царды уадзынӕн сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Нацпроекттӕ республикӕйы куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл ӕрдзырдтой хицауады хӕдзары. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй контракттӕ фыст ӕрцыд нысангонд программӕты 89 ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай процентыл. Хицауады сӕрдар нацпроектты райрӕзты регионалон управленийӕн бабар кодта дарддӕр дӕр хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй кӕсын. Уымӕй уӕлдай финансты министрадимӕ иумӕ сбӕрӕг кӕнын фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц, ууыл. Ӕдӕппӕтӕй 2012 азы Цӕгат Ирыстоны алыгъуызон программӕты ӕххуысӕй арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд цӕуынц 83 объекты. Ахуырады нацпроектмӕ гӕсгӕ регионы ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ федералон проекты. Ӕппӕт контракттӕ дӕр сты цӕттӕ. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы бындурыл байгом уыдзӕн дыккаг кванториум. Хъӕуты та сӕ куыст райдайдзысты точка роста-йы дыууын дыууӕ центры. Уымӕй уӕлдай ахуыргӕнӕндӕтты бындурыл кусын райдайдзысты 12 ӕрмадзы. Ӕххӕстгонд цӕуынц амалхъомады райрӕзты программӕтӕ дӕр. Ацы аз сты ӕртӕ. Рахай сын кодтой 40 милуан сомы. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕххуысы паддзахадон программӕты бацархайынӕн та арӕзт ӕрцыд 774 бизнес-планы. Профилон министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕйы социалон амалхъомы сты 15. Сентябры та уыдзӕн сӕрмагонд конкурс. Йе ххуысӕй чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады минӕвӕрттӕн сӕ бон суыдзӕн гранттӕ субсидийы хуызы райсын. Бацархайыны бар дзы ис, 25 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕн. Реализация национальных проектов на территории республики – это очень важная работа. Она стоит на контроле у руководителя республики Сергея Ивановича Меняйло. Сегодня показатели наши неплохие. Хочу, чтобы и в дальнейшем эта работа точно так же развивалась. В конце года, чтобы у нас все национальные проекты были выполнены. Республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамисы кусӕг къорд сӕххӕст кодта ӕвзарджыты къухфыстыты ӕмбырдгӕнӕн гӕххӕттытӕм ӕркасты фыццаг къӕпхӕн. Документтӕ балӕвӕрдта политикон парти «Партия дело»-йы регионалон хайад. Ӕппӕт аст партийы хсӕн у иунӕг ӕвзӕрстыты бацархайынӕн къухфыстытӕ чи радта, ахӕм. Центрон ӕвзарӕн къамисмӕ ӕппӕты фылдӕр бадӕттӕн ис 2851 къухфысты. Партия «Дело» балӕвӕрдта 2822. Кандидатты номхыгъд сфидар кӕнын та хъӕуы 2592 къухфысты ӕмбырдгӕнӕн гӕххӕтты. Се рдӕг сын ис ӕрӕмбырд кӕнӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты. Кусӕг къорд сӕм ӕркаст чиныджы сканеры ӕххуысӕй. Мадзалы архайдтой партия «Дело»-йы минӕвӕрттӕ дӕр. Подписи в поддержку в соответствии с действующим законодательством можно собрать в электронном виде и на бумажном носителе. Сегодня рабочая группа Центральной избирательной комиссии проверяет подписные листы. В ходе проверки может использоваться специальное программное обеспечение, формирующее на основании оцифрованных записей, содержащиеся в подписном листе, автоматизированные запросы к регистру избирателей, что мы, собственно, и будем делать, а также формирующие группы схожих почерков для дальнейшего анализа экспертами. Это первый этап, за которым последует работа непосредственно экспертов-почерковедов, и затем будет уже сделан вывод о том, можно или нет, скажем так, считать достоверными все представленные в адрес Центральной избирательной комиссии подписи избирателей. Экстрим арӕх расайы цӕфтӕм дӕр. Ныр Цъӕйы туристтӕ сӕхи ныфсджындӕрӕй ӕнкъарынц. Бынаты ис ног амбулатори. Уым сӕ бон у хъӕугӕ медицинон ӕххуыс бацагурын. Бӕстыхай сног кодтой ӕртӕ азы размӕ. Ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ хостӕй дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Это время, когда тебе наложили вот этот жгут. Тлаттаты Тимур йӕ цонг фӕцӕф кодта болгаркӕйы архайгӕйӕ. Йӕ хӕдзар ис Цъӕйы, цӕуынц дзы арӕзтадон куыстытӕ. Хуыцау хорз ӕмӕ ӕххуысмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Бынӕттон фелсырон-акушерон пункты йын ӕвӕстиатӕй йӕ хъӕдгӕмттӕ бабастой. Ставд зӕгъын адӕмӕн, цӕмӕй рынчын ма кӕной, мӕ сӕхи ма цӕфтӕ кӕной, фӕлӕ куы бацӕф кӕной, уӕд та уыдон бацой, мӕ сын зӕгъдзысты йӕ афтӕ, мӕ сын фӕкӕсдзысты фыццаг, ӕххуыс сын бакӕндзысты. Фелсырон-акушерон пункт Цъӕйы сног кодтой ӕртӕ азы размӕ. Ӕгас комы у иунӕг. Гогаты Луиза фелсырӕй кусы дыууын азы. Алы бон куыстмӕ ӕрбацӕуы буронӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕхдӕр ӕххуыс кӕнын бахъӕуы туристтӕн. Хъыгагӕн, хӕххон курорты къахдзоныгътыл быргӕйӕ адӕймаг йӕхи дӕр ныццӕвы. Туристтӕ Цъӕймӕ куы ныггуылф кӕнынц, уӕд ӕм бонмӕ ӕрбацӕуы 10 адӕймаджы онг. Это комплект, это для взрослой ноги, допустим, нижней конечности. Есть для верхней конечности и вот детские шины. Цыппар хъӕуы дзы ис, фӕлӕ ма ис ам мӕнӕ кӕм улӕфынц адӕм, ахӕм бынӕттӕ. Мӕ уыцы адӕмӕн дӕр мах кӕнӕм медицинон ӕххуыс куы бахъӕуы, уӕд махмӕ фӕцӕуынц уыдон дӕр. Тыхст адӕймаг ӕрбацыди мӕ фыццаг цы ххуыс хъӕуы, уыдон фӕкӕнӕм алцыдӕр ам цы нын ӕмбӕлы ӕмӕ цы нын нӕ бон у, уыдон скӕнӕм ам. Ӕмӕ дарддӕр уже фӕкӕсӕм ын йӕ куыд йӕхи куыд ӕнкъары адӕймаг, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ иу дарддӕр дӕр арвитӕм. Ныр нӕм ам нӕм Ерманы къахдзоныгътыл чи вӕййы зымӕджы, ахӕм спортсментӕ. Уыдон дӕр нӕм бирӕ вӕййы зымӕг. Ӕмӕ цӕфтӕ дӕр вӕййы, кӕм сӕтгӕ дӕр акӕнынц, алы хабӕрттӕ вӕййы. Алы хуызы. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр не ххуыс цы вӕййы, уый скӕнӕм. Фелсырон пункты ис хостӕ, хъӕугӕ медицинон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕнгарз, ЭКГ ӕмӕ ЭКС-аппараттӕ. Ам ӕвӕстиатӕй бакӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс дӕр. Ацы аппарат у зӕрдӕйы низтӕ, цӕмӕй зӕрдӕ ӕрлӕууа ӕмӕ скуса фӕстӕмӕ, уый тыххӕй йӕ мын ацӕмӕй ӕмӕ ис дыууӕ мӕнӕ. электродтӕ нӕ, афтӕ цы бавӕрй фарсыл зӕрдӕмӕ туг ауадзын та электрический токмӕ гӕсгӕ мӕ уый скусы фӕстӕмӕ зӕрдӕ. Фелсырон-акушерон пункт лӕггад кӕны цыппар хъӕуӕн: Уӕллагмӕ Дӕллагцъӕйӕн, Абайты хъӕумӕ, Хукалийӕн. Суткӕмӕ йӕ бон у ӕркӕсын дыууын адӕймагмӕ. Пациентты уагдонмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ фӕкӕсынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ, уыимӕ Мызуры тагъд ӕххуысы станцӕйы специалисттӕ. Брытъиаты Феликс, Цӕхилты Лидия, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йӕ хъайтардзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыддзинад дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Профцӕдисы хӕдзары ацыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизиры номыл альбомы презентаци. Афӕдзмӕ ввахсыл куыстой Таутиаты Хъазыбег, Владимир Иванов ӕмӕ Сабеты Виктор. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты фронтовикы цардвӕндаг, сгуыхтытӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттимӕ фыстӕджытӕ, уыимӕ алы азты къамтӕ. Гулуты Вячеславыл ацы аз хъуамӕ Хизирыл сӕххӕст уыдаид 95 азы, йӕ цардӕй ахицӕн фарон. Кадджын мадзалы бацархайдтой йӕ хиуӕттӕ, профцӕдисы ӕмӕ хӕлардзинады хӕдзары минӕвӕрттӕ, уыимӕ ветеранты советы ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Авторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, альбомы сӕйраг нысан у ветераны сгуыхтдзинӕдтӕ ма рох кӕнын, зӕрдыл дарын цавӕр аргъӕй бафтыд сӕ къухы уӕлахиздзинад, уый. Мӕнӕн ачи гъуддаг хъӕбӕр хуарз мӕмӕ кӕсуй ма мӕн фӕндуй, цӕмӕй кинугӕ ка рацудӕй, кӕстӕртӕ зонон, цӕмӕй кӕстӕртӕ кӕсонцӕ, цӕмӕй хестӕртӕй хестӕрти хузӕн уонцӕ, еуӕхӕн еуӕхӕн курдиадӕ мӕ ес. Сӕ гъуддӕгтӕ хъуамӕ баззайой ӕма сӕ зонӕн, махӕн сӕ фӕлтӕртӕн ног фӕлтӕртӕн куыд сӕ зоной ӕмӕ сӕ цард уыдонмӕ гӕсгӕ куыд аразой, уый тыххӕй. Егъау нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг наукон иртӕст. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы доцент Карсанты Еленӕ уырыссаг ӕвзагӕй англисагмӕ ратӕлмац кодта Цыбырты Людвигы наукон монографи «Осетинская Нартиада». Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй тӕлмацы сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсарӕнты дӕр парахат кӕна Нарты кадджытӕн ирон ратӕдзӕн кӕй ис, уый. Тӕлмацыл куыста дыууӕ азмӕ ввахс. 500 экземпляры бӕрц чиныджы рухс рацыдысты ӕрӕджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон куыст нӕ уыди. Ӕдӕппӕтыл бахъуыдтӕн иу ӕзмӕрдӕг. Фӕлӕ уыди тынг цымыдисаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у Ирыстоны ирон культурӕйӕн. Нӕ культурӕ ма нӕ мифология дӕр ма нӕ эпос дӕр уый аккаг сты, мӕ сӕ фылдӕр адӕм зоной. Дӕсныдзинадыл кусын ӕмӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн ма ӕвгъау кӕнын. Республикӕйы цӕуы форум Фысджыты дӕсныдзинады ӕппӕтуӕрӕсеон скъола. Архайынц ӕрыгон прозаиктӕ ӕмӕ поэттӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Ӕдӕппӕтӕй 26 фыссӕджы. Программӕ у хъӕздыг. Зындгонд специалисттимӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, семинартӕ, уымӕй уӕлдай ма Куырттаты комыл экскурси. Ӕрыгон фысджытӕ скъолайы фӕлгӕты исынц амындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ куыстытӕн анализ. Форум дыккаг хатт Цӕгат Ирыстоны цӕуы Филатовы фонд, уыимӕ нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты хъӕппӕрисӕй. Кӕрӕдзи фенынц, кӕрӕдзимӕ базонгӕ вӕййынц кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи сфӕлдыстадимӕ ӕмӕ уый фӕстӕ бардхӕрдтӕ вӕййынц, ӕмбӕлттӕ вӕййынц ӕмӕ Цӕгат Ирыстон кӕддӕриддӕр ахӕм кӕстӕртӕн фӕкӕсдзӕн, ӕххуыс сын кӕндзыстӕм мах, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы кӕстӕртӕй рауайдзӕн иу цалдӕр азы фӕстӕ зындгонд фысджытӕ, зындгонд поэттӕ. Удуӕлдай куысты ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарты Хъойбайты Зауыр ӕмӕ Галазты Юлианӕ систы йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты призертӕ. Ирыстойнаг спортсментӕ равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цалдӕр дисциплинӕйы систы майданты аккаг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тренировкӕйы размӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы уӕнгты аивазын, афтӕмӕй нуӕрттӕ рыст нӕ баййафдзысты. Галазты Юлианӕ алы тренировкӕмӕ дӕр тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсы. Спортмӕ хиирхӕфсӕн мадзалы каст нӕ кӕны. У йӕ царды ахсджиаг хӕйттӕй иу. Ӕртӕ азы размӕ йӕ къухы бафтыд цӕстӕй чи нӕ уыны, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау суӕвын. Ацы аз дӕр та чызг архайдта ерысты. 100 метры онг дугъы бацахста дыккаг бынат, 200 метры дугъы та райста бронзӕ майдан. Целый этот год я восстанавливалась после болезни, артрит. и поэтому моя подготовка началась совсем недавно, и она оказалась слишком короткой для этого чемпионата России. А условия у нас, к сожалению, не такие, какие хотелось бы, потому что «Спартак» находится в одном и том же состоянии, туда не разрешают заходить легкоатлетам, и поэтому мы тренируемся здесь в манеже, который тоже часто занимается всякими другими мероприятиями, другими видами спорта. Но как-то но мы смогли в спартанских условиях это все произошло. Город Уфайы ерысты бацархайдта Хъойбайты Зауыр. Уӕззау къори ӕхсынӕй сси Уӕрӕсейы чемпион. Ӕвзист майдан та райста уӕззау тымбылӕг ӕхсынӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхи биноныгӕй цӕттӕ кодта. Фӕлӕ иу фиппаинаг, цӕттӕ кӕнынӕн ын аккаг уавӕртӕ нӕй. Каждой дисциплины свои какие-то там нормативы, кому штанга, кому дорожки нужны. Да, зала нам очень не хватает, и поэтому приходится в спартанских условиях тренироваться то в одном зале, то в другом. И приходится где-то то на стадионах, то на Сапицкой. Но это в теплое время погоды еще можно как-то устроить, а осень, зима тяжело бывает. А результаты нужно держать на высоком уровне. Требования серьезные. Раздӕр рог атлетикӕйӕ спортсментӕ тренировкӕтӕ кодтой стадион «Спартак-ы. Уым ис дугъы уайынӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ. Ныр ӕй рацарӕзты нысанимӕ сӕхгӕдтой, уый тыххӕй афӕдзы дӕргъы манежы цӕттӕ кӕнынц сӕхи. Уым дӕр сын ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ нӕй. Легкая атлетика – это олимпийский летний вид спорта, и, конечно, нам желательно очень иметь свой стадион, занятия на стадионе. Манеж тоже у нас очень перегружен. Наверное, все спортивные деятели знают, что в манеже у нас проходит очень много всяких различных соревнований. Вот, так что легкая атлетика у нас пока не желательно получше условия для учебно-тренировочных занятий. Ну и для соревновательных, конечно. Ныр уал спортсментӕ улӕфынц, тыхтӕ ӕмбырд кӕнынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ тренировкӕтӕ ногӕй райдайдзысты. Фидӕны та сӕм ӕнӕмӕнг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц спорты ног бӕрзӕндтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стӕлф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.